Оьрсийчоьне дӀавала тарло Бельгехь лаьцна латто 37 шо долу нохчийн мухӀажар Албаков Ислам. Оьрсийчоьнан версица, террорхойн организацехь дакъа лаьцна ву Албаков, иза дӀавоьху Интерполехула. МухӀажаран гергарчара а, нохчийн диаспоран векалша а чӀагӀдо, Албаковна тӀаьхьабовлар а, цунна депорт яр а низамашкахь дац, цуьнгара дийцаме хӀума даьлла дац, нагахь санна иза дӀалахь, цунна ницкъ бийр бу Оьрсийчохь бохуш. Лаьцначун вашас Ӏимрана дийцарехь, церан доьзало кхаа вашас, шина йишас, дас-нанас ГӀалгӀайчуьра Арште аьлла дӀатесира 2005-чу шарахь, даим полисхоша дӀахьочу рейдашкахь нах лечкъош хиларца доьзна. Иштта лачкъийна вигнера церан да а, воккхахволу ваша а. Оцу юкъанна Нохчийчуьрчу хиламех лаьцна шайга бакъболу хаамаш кхачо «Некъ» проект юкъаяьккхина нохчийн оппозицин «Ӏадат» телеграм-канало. Проект йолийначу масех дийнахь 100 герга Нохчийчохь а, цул арахьа а веха нохчо зӀене ваьлла цаьрца. ХӀора телеграм-каналца зӀене ваьллачо дӀахоуьйту, муьлхачу эвлашкара хаамаш кхачо шен ницкъ кхочур бу. Масала, нагахь санна махкара цхьаъ лачкъийна вигнехь, бюджет белхахошкара бертаза Кадыровн Ахьмадан фонде ахчанаш дохкуьйтуш меттиг нислахь, каналан администраторша шайца зӀене бевллачаьрга дехар до, дуьйцург бух болуш ду, дац хьажа олий. Кавказ.Реалиига каналан администраторша дийцарехь, денна тӀекхеташ бу царна информаторш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана совгӀатана еллачу «Мерседес» машинах ваьлла латархо Емельяненко Александр. «Ахмат» клубан куьйгалхочуьнца Висмурадов Абузайдаца хиллачу бертехь ша эшначул тӀаьхьа. Спортхочо дийцарехь, цуьнан машенахь кхехкалучара тӀаьхьерчу гӀуданаш токхуш ву иза. Карладоккху, стохка чиллан баттахь кест-кеста малар кхетий, харцахьа леларца гӀараваьллачу Оьрсийчоьнан ММА-н латархочо Емельяненко Александра дош делира Нохчийчуьрчу латархойн «Ахмат» клубан куьйгалхочун Висмурадов Абузайдан динна шарахь малар ца кхета. Нагахь санна шен дош ца лардахь, Нохчийчоьнан куьйгалхочо шена совгӀатана елла «Мерседес» автомобиль хьаштагӀа йиллинера цо. Нийсса шо даьлча спортхочунна дийзира ша юкъайиллина машен Висмурадовна дӀаяла. Эхь-бехк доцуш дӀаяьккхира цо соьгара машен. Ван а веана, схьаял машен аьлла. Сан цхьа а претензеш яц, цо комаьрше а ваьлла, «Мерседес» юхаяларе хьоьжуш ву со. Цкъачунна сан цӀар тӀехь ю машен. Иза хоьхкуш ю наха, ткъа цара дохийначу низамех гӀуданаш такхар суна тӀехь ду аьлла, латкъам бина спортхочо.